ilay yang kado mo tibukan harapan ko. Bilang gala kapatok bilang gala salam lalu kan harap yang ibu dapat tuan. Wala kaya di ban yang diambo ka dapan tuan maga jadi salinang kuman ri adu aja papatah sabat siam dengan dua cale menubang dengan ado tunggu salpo iko kini. Diajak malangkah di cubo-cubo memandang talayo pandang katalan atau kayuang tengah rumah. Taga di adai baing jalan pusako ng balukisan basubo kecil lang tuwo. Sa puntiang kahulu di bawah kumpalan tali asa mulo kato dahulu tigo limbago ng tayadi. Pertama garak jagari pansali ereng jadendeng paminan mata dengan rani pandangan tunggangan talua. Kedua sambah menyambah dalam adai tali batali undang-undang tersebut dimulai mani. Ketiga baso juga sih. Yola sirih dengan pinang ala asah di pandang mato di lazat pengenali di kesaksi nuan apa nan tumbuh. Dia bercando kape di cabiak jani bercando awan tangan tuang nan ba ambun kasehat pagi nambah paneh kasinga patang. Yang kato iyo ba itu cupa adai labuhan batu na co lautan budi ulasan suri mendagan tuang isinya gantang nan kata suri tola dan sampai kini. Taga dia ada pabungo kambang pusat buah yang jiko dia ada pabungo kambang. Nabatang puah jalan nampasa baturi labuhan ng molong lagi bo di tengah laman. Dua ala sampai ilo taga ala sedaran tapak. Itu sako naman ang sigelik lagi bo di halaman mabau naik ke rumah lagi dua dilapit ng salay. Dua ala sampai selo taga ala sedaran tapak. Lalu menyulo daw ni pasok menjulang ko daw sili aja pinang ko punya. Ko sa watang besok. Mangunya ala sa kayang sapah mesok ala sa padambal. Ko dibilang makan minum la salamay sampai no. Bato nya lagi ni uji sambah bakit tuan batin ka bakit ng basamo maga di jalan ng buo tayantang ng pertamo di jalan sa aduh di jalan aday. Iko nya di jalan sa ladianta kabalay bagonjong limo kamusaji bagonjong satu limo ko tuan ko kali di hadapan saksi ng baduo. Ijak jatuh kawo digawe ala dipati dengan doa tetangga so ndak kemungkin antah ko kalah dari Allah. Kongnya dia ada di tengah rumah dia di dulang ng batatiang di kayo ng balipik di ng badilang di ame ng bapuyo. Antara tak di tengah-tengah di hadapan si Malapulay. Di lingkuang ini niya dengan mama pengunjungi ibu juga po tingginya baka tinggilan kadangnya baka basahan. Iyo dia di sama lang sa iyo na tuan talimo suko satyan yang gantarin ta sampai kapan tuan. Sampai tuan. Nah kan. Matuan sa katujawan sa mga sumanin na mo